Another day in Jamaica. A chocolate, man. So what that now, water? Cinnamon? Cinnamon. Great tight, yuh know. So di chocolate deh come out. Yuh ever drink this yet? No. Alright. Have a sample. A nuh nothing fi run belly. No, sir. Nuh want it so chunky, yuh know, but it a broke up. Yeah, man, chocolate tea. Yeah, man. Watch out again now. Nutmeg. Yeah. Yuh see, back inna di days when yuh did small, yuh grandmother look bout this, yeah, and gi yuh inna di iron cup. Yeah. When yuh sip this now, man, yuh might think it cool, yuh know. Yuh see di foam deh pon top, but yuh see underneath that,